Sini kok teman-teman belekan hambai. Tini cungo sini Ratanpur ADC Village Committee bisung khobjar. Sini takuk Maharanjan Debormani nukhung belena chugia nungmani bagai. Thanai jaro election campaign jaro se campaign no khalai kru sini takuk kok salai gabin birman kok sung khanata. Awan bagai chung o watin jaro bo belekan tongani problem mui toman bagai. Sini Tibramo Thani Ramchandra Tibramo jo the Udrop ini baru cai ke Mumbai. Sini Ratanpur ADC Village Committee ni sini chairman katal ni cai ke Mumbai. Jo the leaders of sini Udrop baru sini cai ke Mumbai sini kasih bono. Nok tongdrop sing tangai dikira tha apa tata temporary. Obon ya kalau sing government ni hoje je boman ti tomana abon man thai dikhai sing bono nok tangai difinai. Tangai ke je government hoje nongmai asne apa tata bo o watika ti tongdrop mung ni bono sing tini sini jo the leaders of sini cai ke Mumbai sini ono kasih dikira. Tapi nangmani bo nok tangani to bo muzung phano tangai mi tang heka bo sabung daily no bo samung khlai aji we bin nukung sa solid ma ton jao ke ba amon bagai bini nok tangan phan bo jara mai ba khlai man bin phan kri abon nogai chini am chani jot leaders kin bo sawi tin tang ri lekha te ang belekno chini ramchandra ki prama jot yu drono belekna hamemaro tang heka ba sa sak tharai ini thancha khlai amni ke samung khlai taman bagai tibus kang robo chini am saya kebang ma lukro jungjal ung chongmarang chini you drop kami thangai borok lukung phrang khana lainai ti bahai ke samung tangai na ab chini you drop jale no khatuman bisingti besang awlai kam hamba